736 bound for Tokyo is arriving at track number 2. Please stay behind the yellow line. Non-reserved seats are available in cars number 9 through 6 and 13 through 16. お待たせいたしました。こだま号東京行きの到着です。自由席は1号車から6号車までと、前よりは13号車から16号車です。ご乗車の時は足元にご注意ください。Please watch the stairs. 2番線の電車は18時30分間、こだま736号東京行きです。次の停車駅は品川です。